Yo, what's up winners, kembali lagi di channel saya Darwin Dojila. Di video kali ini saya akan kasih tahu bagaimana cara nge-vape yang benar yang nggak bikin batuk ya. Oke. Kali ini saya sudah memegang mod ya, device ini merek iStick Pico. Mod yang murah tapi performanya luar biasa. Dan di mod ini ada yang namanya tombol firing. Lihat. Jadi jika ditekan tombol firing ini, maka uapnya akan keluar. Seperti itu ya. Oke. Selain mod ini, saya juga sudah siapkan satu buah liquid ya. Ini liquid creamy sih sebenarnya. Cuman untuk yang pertama saya sarankan untuk liquidnya liquid yang fruity, yang ada rasa mentolnya, yang ada rasa sensasi dinginnya. Yang saya sarankan yang nol nikotin ya, yang enggak ada nikotinnya. Oke, kita langsung saja caranya bagaimana. Tapi sebelumnya saya sarankan dulu untuk subscribe dulu channel ini, karena subscribe itu gratis ya, agar channel ini juga terus berkembang. Caranya kita masukkan dulu liquidnya ya. Saya sarankan sekali lagi untuk yang pertama gunakan liquidnya liquid yang fruity ya, yang nol nikotin, biar nggak terasa throat hit di tenggorokan. Oke. Nah, buat yang kamu baru banget ya, baru banget nge-vape terus biasanya batuk, dan kamu pasti nggak akan batuk jika mengikuti cara saya ini ya. Pertama, kamu hisap tanpa menekan tombol firingnya. Sekali lagi, lakukan 3-5 kali ya. Santai, relax 5 kali. Jadi beda cara menghisap vape dengan cara menghisap rokok ya. Sekali lagi, jangan dulu tekan tombol firingnya. Nah, selanjutnya kamu bisa tekan tombol firingnya seperti itu. Kenapa harus seperti itu? Latihan dulu, karena kamu membiasakan cara menghisap vape yang benar, beda dengan cara menghisap rokok ya. Relax, jangan tegang. Sekali lagi, baru tekan tombol firing. Saya yakin Anda akan merasakan nikmatnya menggunakan vape, tidak akan batuk, dan pasti akan ketagihan. Luar biasa. Oke, sekian dulu video kali ini ya. Jangan lupa sekali lagi saya ingatkan untuk subscribe, untuk like, dan share video ini jika dirasa bermanfaat. Sekian dulu. Bye bye. Keep vaping.